U mafiusellu hè cusì, in a so vita, hà vistu dui filmi, Scarfacciaccia è Mafiosa. Hà l'aria attiva, perchè per ellu i veri mafiosi sò ghjente seria. S'intrena à fà i braccaggi, ma davanti à a so télé. Passa u so tempu à dì: Oh, on se monte un coup. Oh fratellu, on se prend une affaire. Sunnieghja di u Porsche Cayenne è di Rossa BM, ma per avà hà un screw. Face quellu chì ci capisce in balistica. Cunnosce à mente tutte quante e mafiose di Corsica, è hè pienu di storie di calibrate. Quand'ellu parla di sgagliuffi cunnisciuti, Et là, Jean-Jean, il arrive. Et le champion cavallo. I chjama sempre per u so nome, ma mai per a so casata. Tocca manu à e donne è basgia l'omi, sempre cun l'aria cuncentrata. L'unicu ughjettivu di a so vita hè di spende tutti i so soldi in boîte è di fà a vista à i videurs. È u mafiusellu, quand'ellu dice ch'ellu hà un appuntamentu urgente cù u so sceffu, infatti, hè a so mamma chì li dice: entra in casa, chì hè ora di manghjà.